Fitnesslollidele on podcast naistele, kes tahavad ennast toitumise, trenni ja tervisliku eluviisi teemadel rohkem harida ja olla teadlikumad. Minu nimi on Laura-Liis ning mina olen personaaltreener ja online coach. Tšau! Nii. Tere taas Fitnesslollidele podcast, kus me ei ole viimasel ajal väga palju fitnessist ega toitumisest ega trenni tegemisest rääkinud, vaid rohkem minu võistlustest, sest ma olen nüüd põhimõtteliselt 5 nädalat järjest kogu aeg võistelnud. Tähendab, jah, 1 nädalavahetus oli vahepeal vaba, aga muidu niimoodi tšuh, 4 võistlust kokku. Ja nüüd just eile oli viimane selle hooaja võistlus, Euroopa meistrivõistlused. Ja ma mõtlesin, et ma siis jagan neid mõtteid ka, sest ma tean, et sind huvitab see. Et mõtlesin, et kasutan seda võimalust, et mulle niikuinii kõik teised magavad pikalt, et tulen siia ranna äärte, naudin seda merekohinat, mida te võib-olla ka kuulete siin taustal. Parem kui see kohviku taust, mis mul vahepeal on, eks ju. Et siis vähemalt kuulete seda merekohinat. Ja mõtlesin, et sorteerin natuke enda mõtteid, jagan natuke enda emotsioone, teen siukse lühikese kokkuvõtte, aga seda ma juba ütlen, et see, kuidas nüüd edasi, seda ma veel ei jaga. Sellepärast, sest mul on homme treeneriga kõne ja siis me räägime, paneme plaani paika, et kuidas edasi. Et seda ma võin öelda, et edasi läheb, aga kuidas? Vaat, seda saate juba varsti teada. Aga ehk siis tänases podcastis räägin natuke sellest, et mis mul eelnevad emotsioonid on olnud, kuidas eelne võistluspäev läheb ja kuidas ma ennast täna tunnen. Nii et kui see sind huvitab, siis jätka kuulamist. Kui sind ei huvita, pane kinni. Ja kui sa tunned, et sa saad siit väärtust või kui sulle lihtsalt tundub, et ma inspireerin sind või sulle lihtsalt tundub, et ma olen äge tšikk, siis mina küll arvan, et ma olen päris äge. Et siis see ole hea, jaga see episood mõne sõbraga, tuttavaga, sõbrannaga, mehega, naisega. Tänapäeva peab ütlema need vahepealsed ka, eks ju, kui sul on keegi selline tutvusringkonnas. Ma loodan, et see ei kõlanud nüüd kuidagi solvavalt. Kui see kõlas niimoodi, siis anna marku. Aga ühesõnaga, toeta mind läbi selle, et sa jagad seda kellegagi. Aitäh sulle! Ja ma vabandan natuke ette ka, et mu juuksed on nagu täiesti puffis lihtsalt, kui sa vaatad seda siin videos, on ju, nägu on ilmselt ka mingi full väsinud, sest uskuge mind selle kuradi meigi kandmine, see on nii raske ja väsitav kõikide silmade jaoks ja näo jaoks ja nagu, kuna ma eile igal juhul tahtsin minna restorani oma meigiga ja juustega ja kõrvarõngastega, saad aru, ma mingi restorani lõpus ma nagu, ma pean nüüd neid kõrvarõngaid ära, mul lihtsalt kõrvad niimoodi valutavad ja siis ma tundsin, kuidas need juuksed ka nagu, mul on juuksepikendused klippidega sees. Ma õhtuks tundsin nagu, mul hakkab pea juba valutama sellest, et need on nii rasked, et ma ei jaksa enam hoida neid juustes. Aga selle juurde tuleme kohe. Räägin natuke eelnevatest emotsioonidest. Ja ma siin vahepeal pean jooma, sest ma alles ärkasin, nii et ma siin hommikul joon alati hästi palju. Aga ühesõnaga tulime Hispaaniasse teisipäeval. Ja esmaspäeval teisipäeval oli mul hästi kiire jälle. Ja ma tulingi nagu varem Hispaaniasse, sest ma tunnen ise ennast, ma ei oska puhata. Ja ma tean, et kui ma oleks tulnud mingi neljapäeval alles Hispaaniasse, et siis ma oleks lihtsalt nagu full on teisipäev, kolmapäeval tööd teinud, andnud trenne, teinud ma ei tea, mis asju on ju. Ja lihtsalt nagu ma ei oska nagu puhata.
et isegi siis, kui me Hispaaniasse jõudsime, et siis ma siblisin kogu aeg ringi ja tegin kogu aeg midagi, et ka sammude osas nagu, no saad aru, mul tuli kolmapäeval, mul pidi tulema 8000 sammu, tuli 11 000. Neljapäeval vist tuli siis, noh, siis pidi ka 8000, siis tuli äkki 7500, on ju. Ma nagu jess, ma lõpuks ei ületanud seda nagu sammude eesmärki ja no ma reaalselt kogu aeg kasutan lifti siin, on ju. Täna ma olin hommikul, kui ma tulin siia randa, ma olin nii happy, ma saan nagu treppe kasutada, ma saan trepist alla minna. et meil on Airbnb 7. korrusel ja ma nagu, oh my god, see on nii äge trepist alla minna. et no need väiksed rõõmud, on ju. Aga ühesõnaga, mulle tundub, et kolmapäevase nagu ringi sõitmine, et kuna ma läksin emale ja sõbrannale lennujaama järele ja siis me käisime 3 korda poes, et hommikul mehega, siis kui me tulime lennujaamast tagasi Barcelonas, siis mul on ühte asja vaja, mida ma sealt hommikul poest ei leidnud ja mul on kohe toidukord, on ju, siis ma pidin treenerile check-in'i tegema. Ja siis kõik oli kuidagi nii nagu stressirikas ja siis läksime peale seda veel uuesti poodi, sest naised tahtsid ka poodi minna, on ju. Ühesõnaga hästi palju nagu tegime kolmapäeval ja siis ma õhtul avastasin, mul on üks kodutöö tegemata. Ja teate, ma praegu üldse selle ülikooliga, no ma ei tea, mis ma teen. Mul on mais nagu mingi täiega eksameid tulemas ja ma ei ole veel mitte midagi nagu õppinud selleks. Nii et vaatame, ma ei tea, täna-homme mõtlen midagi välja. Aga ma eile õhtul juba mõtlesin, et äkki ma pean ikka selle akadeemilise võtma, sest ma lihtsalt nagu ma olen, nagu te vist olete aru saanud, siis ma olen ikkagi see nagu high achiever ja ma pigem jätan võib-olla nagu mõned ained tegemata selle asemel, et saada lihtsalt ainult läbi. Seekord mul on nagu magistris eesmärk see, et ma tahan päriselt teha hästi. Ma tahan olla nagu Eesti parim spordipsühholoog ja nagu selleks ma tahan, et mul oleksid nagu põhimõtteliselt kõik A-d. Ma sain juba esimesel semestril nagu kõik A-d. Nii et võiks ju nagu jätkata seda teekonda ja ma praegu tunnen, ma tegelikult ei suuda need eksamid teha A-de peale. Aga vaatame, mõtleme, see on selle peale mõtleme hiljem. Praegu ma teen teile kokkuvõtte ikkagi võistlustest. Sorry, kui see on mingi veits segane podcast, aga ma arvan, et mulle tundub, et vist meeldib teile või sulle. Ma proovin alati sina öelda, mitte nagu teie, sest sina nagu kuuled seda ju, mitte ilmselt sa ei kuule seda grupiga koos. Ehk siis sina, ma arvan, et sulle meeldib, kui ma vahepeal teengi siuksed niisama jutustamise podcasti episoode ja kus ma võib-olla jagan nii palju tarkust, aga ma väga loodan, et siin maikuus jagan teile jälle hästi palju tarkust ja hästi palju nagu põnevaid asju. Nii et et siis mul võistlused on läbi ja siis ma saan rohkem nagu päris väärtust anda, mitte lihtsalt rääkida, kui lahe on võistelda ja kõik see, et kuigi ma arvan, et siit tuleb ka nii mõnda nagu tarkuse tera ja nippi sulle, et ma loodan, et ikkagi nagu teistmoodi väärtusseik. Aga ühesõnaga, kolmapäev oli siis siuke mehpäev ja siis ma kuidagi selle mehtundega nagu neljapäeval ärkasin ka. Ja siis kas ma vist reedel ärkasin nutmisega. No ühesõnaga, kolmapäev, neljapäev, reede oli sitt tuju, ütleme ausalt. Ma olen nagu, mida ma teen siin, miks ma lähen sinna? Ja siis, kui tuli nagu välja ka see nii-öelda, ma reede hommikul enda Instagramis vist jagasin ka enda nagu märkmeid, mis ma nagu kirja panin, eks ju, et kui ma tean, et ma ei võida, et nagu what's the point, et kas on üldse mõte nagu minna, on ju, et hästi palju nagu selliseid mõtteid oli. Aga see ongi nagu nii põnev, et kuidas siis kuidas ma nagu panen tähele mõtteid, on ju. Ja siin ongi nagu see, et üks asi on ju see, et ratsionaalselt ma saan ju aru, et see on täielik bullshit, on ju. Ma arvan, et sul endal on samamoodi olnud mingid olukordi, kus su aju lihtsalt genereerib mingit
paska ja sa saad aru, et sa lihtsalt genereerib mingit paska. See on nagu, mida sa teed nagu ja ma reaalselt enda märkmikus panengi kirja, et Laura nagu, mis toimub, mida su aju teeb, onju. Ja siis ma nagu reedel hästi palju nagu tegin nagu tööd iseendaga. Et neid nagu hommikul ma paningi neid nagu mõtteid kirja, mõtestasin ümber, siis ma nagu ma juba jõudsin nüüd kuidagi paremasse kohta, aga siis kirjutasin parimale sõbrannale, kes siin on, et kuule, kas me läheme täna jalutuskäigule, ma vajan natuke sinuga rääkimist. Ja siis mina ju ärkan terve aeg kõige esimesena, ja nii kui ta ärkas, siis ta kirjutas mulle, muidugi lähme. Siis ma lihtsalt nagu kõndisin ta tuppa nuttes, ronisin talle voodisse ja lihtsalt täiega nutsin nagu, nagu mingi väike laps lihtsalt. Aga teate, mul on maailma parim sõbra, mul on üldse maailma parimad inimesed enda ümberringi, selle juurde jõuame ka kohe. Ühesõnaga, siis täiega nutsin reede hommikul, siis ma jagasin treeneriga ka need mõtteid, aga ongi nagu see, et ma ei vajagi nagu selles mõttes nii palju mingid nagu selgitamist või midagi sellist, sest ma oskan või selles mõttes, et nagu keegi ütleb mulle, et jaa, aga mõtle nüüd niimoodi või mõtle nüüd niimoodi, sest ma oskan ise väga hästi tegelikult enda mõtteid nagu ümber suunata. Mul on lihtsalt vahel vaja seda, et ma saan need emotsioone nagu välja lasta. Sest mina usun nagu tugevalt sellesse, et kõik need nutmised asjad on nagu jumala okeid ja pigem lasta neid emotsioone välja korra, sest uskuge mind, see nutmine seal hommikul sõbranna voodis nagu, see tegi nii palju head, et peale seda mul reaalselt ma olen nagu, ja ega ta midagi ei öelnud, mulle mõtlesin talle, et tegelikult mul on kõik hästi nagu, aga see lihtsalt tegi nii palju head ja siis ma jagasin treeneriga ka veel ja siis treener ütles ka, kuule, et nagu sul on juba, sul on esimene hooaeg ja ma olen nagu nii palju juba nagu ära teinud ja mu vorm on ikkagi nagu mega, onju. Et selles mõttes nagu vahet ei ole, mis siin euroopakatel tuleb ja ma ju olen ise ka öelnud, et ma ei tahagi euroopakaid mingi võita või midagi või nagu, sest nagu minu jaoks ongi see, et ja nüüd võib-olla jõuamegi selle laupäeva juurde, et õnneks ma laupäeval ärkasin, lihtsalt see oli nii äge tunne, ma ärkasin nagu naeratusega näol ja ma olingi nagu davai nagu teeme see viimane võistlus nagu, nüüd me nagu kõik, mida me oleme nendel eelnevatel võistlustel õppinud, nüüd me nagu rakendame lihtsalt kõike. Et ongi see, et kuidas ma laval olen, kuidas enesekindlus on, kuidas see naeratus on, kõik see nagu, nüüd me lihtsalt lähme ja naudime. Ja seda me ka tegime. Mina tegin, teised ka tegid, teistele ka meeldis mu kogu see toetusveeskond, kes kaasas oli. Aga ma ju reedel või neljapäeva õhtul vaatasin ka, kellega ma seal laval seisan, onju. No ikka stalgid ju, kelle vastu sa lähed. See oligi see, et nagu, ma teadsin, sa saad aru, et okei, need naised on ikkagi nagu kordades nagu, oi pekki nagu. Ma loodan, et mõni teist vaatas seda laivi ka ja te nägite, mis naistega ma seal laval olin. Ma nagu, oh my god, nagu jumala haiged naised, nagu neil on ikka kuradema palju lihaseid. Ja eks ma saingi aru, et okei, et nagu ega siit mingi esikoht ei tule, onju. Ja see ongi nagu jumala okei, onju. Ja ma rohkem, mul ei tekkinud see nagu, sellele ma olen hästi tänulik, et mul ei tekkinud see halb tunne, et ma kuidagi olen halvem nendest või midagi siukest. Ma vaatasingi, et oi pekki, nagu need naised on, need on väga palju vaeva näinud ja ongi, nad on ju nii palju pikemalt juba võistelnud. Mul on esimene hooaeg, naised, nagu päriselt, mul on esimene hooaeg ja ma seisin seal lava peal naistega, kes on mingi 5 aastat või midagi sellist juba nagu võistelnud ja teinud ja nagu lihaseid eesmärgiga nagu ehitanud. Jah, ma olen võib-olla 3 aastat käinud jõusaalis niimoodi järjepidevalt, aga seal on ikkagi väga suur vahe, kas sa nüüd käid jõusaalis eesmärgiga, et päriselt nagu lihaseid ehitada ja võistlusteks ette valmistada või sa käid jõusaalis lihtsalt niisama, onju. Sest kõik see toitumine mängib ju ka nii suurt rolli.
aga ühesõnaga laupäev siis. Laupäev ärkasin siis naeratusega, olin ülihäppi, olin täis energiat, oli nagu davai, let's do this. Treener ka ütles, davai, kuule, väga hea vorm, täpselt, kuna me seekord, see on võib-olla hästi põnev nagu, et igal võistlusel me oleme nagu teistmoodi toitumisega teinud. Esimesel võistlusel Pärnus me tegime siis depletionid, ehk siis me võtsime nagu süskarid maha, siis laadisime. Siis Estikatel vist tegime samamoodi, võtsime natuke süskarid maha, laadisime. Riia võistlusel me lihtsalt lasime nagu, me ei teinud mitte mingit laadimist ega mitte midagi, sellepärast ma olingi natuke kuivem seal. Et kuna lihtsalt eesmärk oli nagu maksimaalselt välja tuua vormi Euroopakatel on ju, ja Riia võistlus oli ju nagu nädal aega enne Euroopakaid. Et siis eesmärk oligi pigem see, et nagu hoida seda nagu depletionid ja laadimist nagu Euroopakate jaoks ja nüüd ongi enne Euroopakaid ma sain, ma sain nii palju süüa lihtsalt nagu, oh my god, ma sain põhimõtteliselt peaaegu iga päev alates kolmapäevast 2500 kalorit, nagu jumala haige, saate aru, 2500 kalorit, aga see ongi nii naljakas, mul oli ikkagi nälg ja märkasin ikkagi öösel ülesse ja ma lihtsalt suren näljaga, et see ongi hästi põnev, et kuidas, kuna mul on nii madal rasvaprotsent, keha kohe võtab selle nagu üles, ja nagu selles mõttes, et ja mul hormoonid on ju ka täiesti nagu sassis, et ega sealt nagu, mul ei olegi täiskõhutunned. Eile õhtul samamoodi, ma oleks, tegelikult eile õhtul mul mingi hetk oli nagu, nüüd mul on kõht täis, nagu nüüd vist aitab. Aga ühesõnaga ma sain ikka nagu väga palju süskareid. Ma sõin mingi päevas 200 grammi riisi lihtsalt. Mul oli, vahepeal isegi rohkem, mul oli mingi 2-3 toidukorda, kus mul oli 100 grammi riisi. Mitte keedetud, nagu kuivalt kaalutud 100 grammi, on ju. Et kui mul siin kliendid virisevad, et ma ei jaksa 80 grammi riisi ära süüa, siis ma nagu, oi naine, usu mind, 100 grammi on veel rohkem. Ja see ongi nagu, mul ei olnud isegi raskusi väga seda ära süüa. Ma nagu, anna mulle süüa, palun. Ühesõnaga, tuleme siis jälle selle laupäeva juurde tagasi. Ehk siis treener ütles, vorm on täpselt selline, nagu tema planeeris. Et see laadimine läks väga ilusti, nagu toimis ilusti, keha võttis vastu, kaal tõusis, aga kõht ei olnud ees, on ju. Mingi puhitust, midagi sellist ei tekkinud, saad aru, seedimine oli mul nii hea, sest hästi tihti on nagu see, et kui sa hakkab mingi liiga palju sööma, et siis nagu seedimine läheb pekki, sest ma olen enda seedimise selles mõttes suht nagu ära rikkunud, sest ma olen nii nagu suures defitsiidis olnud ja võistlusdieedil hästi tihti on see, et seedimine läheb pekki. Mul on nagu, kuna ma võtan igasugu toidulisandeid ja mul seedimine ei läheks pekki, siis mul on nagu jumala hästi sellega läinud ja see tegigi mind nii õnnelikuks, saad aru, et üks asi on see, et ma sain nagu palju süüa, aga ma käisin ikka vahepeal mitu korda päevas nagu vetsus, nagu mitte ainult pissimas, vaid nagu suurelt, on ju. Ja ma nagu, oh my god, nagu mul seedimine toimub, nagu kõik on hästi, nagu ma olen nii, need on need väiksed rõõmud, nagu ma olen nii happy selle üle. Et selles mõttes hästi naljakas, mille üle sa tunned nagu rõõmu. Väga naljakas, Aga ühesõnaga, ma tulen selle laupäeva juurde siis tagasi. Vorm on hea ja kuna ma teadsin, et ma alles peale lõunat lähen lavale, siis oligi väga chill hommik. Jällegi tegin oma enne võistluse toidud valmis, siis treener ütles, kuule, et kas sa saad endale mingi küpsise või midagi sellist orgunnida, et enne lavale minekut võtad selle sisse. Ma nagu, davai. Siis käisime hommikul korra sõbrannaga veel poes ja käisime vaatama, kus see lava seal on ju. Et lihtsalt, et oleks lihtsam ja teaksime, kuhu sõita, on ju. Ja siis oligi aeg, et meikida ennast. Meigi tegin jälle rahulikult kodus, on ju. Ja jällegi, vaatasin samal ajal võistlusi,
jumala nagu chill. Noh, ma ei tea, kas jälle teised vist ärkasid, ma ei tea, mingi öösel üles, et endale meiki teha. Mul oli, ma magasin jumala rahul, ma meelega magasin natuke pikemalt, sest tegelikult ma vist ikka suudan natuke pikemalt ka magada kui 5:30. Aga siis ma surusin ennast natuke, ma magan pikemalt, sest ma teadsin, et võib-olla tuleb nagu hilisem õhtu, et kui ma mingi õhtul alles mingi kell 8 või niimoodi lavale lähen ja ärkan kell 5:30, noh siis võib-olla ei lähe nii hästi, et sellepärast ma magasin äkki 7-ni. Ehk siis magasin täiega välja, onju. Sõnaga ja tegin meigi rahulikult ja siis suht täpselt jõudsin valmis niimoodi, et siis minna tänni. Kell 1 läksin tänni ja enne seda tegin veel vormipildid treenerile, vaatas vormi üle, läksin tänni. Seal, teate, mulle meeldib Eesti tännimeeskond 10 korda rohkem kui Hispaania tännimeeskond. Nii et kui siin Eesti tännimeeskond seda kuuleb, siis palun tulge Hispaaniasse. See pani mind mõtlema, et äkki ma õpin ise selle tänni tegemise ära. Sellepärast, sest mul üldse nagu väga ei meeldinud, kuidas nad tegid. Et põhimõtteliselt ongi see, et ma ei tea, nad esiteks ei olnud nii nagu sõbralikud. Eesti tännimeeskond, nendega vahepeal ikka teed nalja ka, eriti kui see juba siuke tuttav nägu ja ma siuke võib-olla jutukam ka ja ma räägin seal nendega ja nad on ka ägedad. Ja seal see Hispaania, ma hispaania keelt natuke räägin ikka. Ja siis ma natuke seal jutustasin, aga ma ei tea, ühesõnaga. Ja siis oligi see, et okei, et mees tuli jälle autoga järele meile, onju. Ja siis astun just autosse ja siis ma vaatan mingi täielik valge laik lihtsalt nagu jala peal. Ja ma olin nagu, niimoodi ma küll lavale ei saa minna. Läksin siis sinna tagasi, ütlesin, kuulge, et parandage ära, onju. Ja üldse see hakkas nagu voolama ka ja tilkuma ja niimoodi ja ma nagu, et kuulge, et nagu, mis toimub, et tahaks ikka korralikult nagu tänni saada, onju. Ja ühesõnaga, ma ei tea, ei olnud nii nagu professionaalne ja nii nagu need Eesti meeskond ikka vaatab siin 10 korda üle nagu, et kas kõik on ikka korras ja selles mõttes, et nad ikkagi, mis see on see sõna, mida ma otsin? Vaatavad detaile, Oi, kutsu. Ühesõnaga, teate küll, mis ma mõtlen. Ma räägin, mul aju ei tööta. Et nemad tegid niimoodi kiirelt ja siis siin Hispaanias ja peaasi, et umbes tehtud ja ühesõnaga ei teinud nii korralikult. Ja siis ma mõtlesin, et okei, et äkki ma peaks ikkagi nagu ise selle ära õppima, et sellepärast, et üks asi oli see, et mul oli valge laik, okei, see sai parandatud. Jõuame siis võistluskohta sinna backstage'i ja ma ikkagi ju käisin enne pissil ära ja kõik see ja jõin siis nagu vähe, et ma ei peaks uuesti vetsu minema. Jõuame siis sinna koha peal, siis oli see nali ka veel, sest ega mitte ükski võistlus ei võiks rahulikult minna. Mul ikka tahetakse seda nagu, ikka testitakse ikka korralikult mind. Ühesõnaga, jõuame täpselt võistluspaika ja siis meil on Eesti nagu koondisega tehtud ja ma võin öelda Eesti koondis, siis ma olen Eesti koondises, jumala äge nagu tunne. Ühesõnaga, tehti ühine Facebooki chat, ja siis see Lott kirjutab, et kuule, Laura, et tule nagu kiiremas korras lava taha. Ja ma alguses nagu ei näinud seda ja siis mul üks helistas ja siis ma nagu, et ma olen siin, et kõik on hästi või nagu kas ja siis ma tekkis täiega stress, et kas ma nagu olen milleski valesti aru saanud, kas ma olen midagi nagu valesti jälginud. Siis ma nagu, et okei, mõtlesin enda peas, okei, mul on ripsmed panemata, huuled tegemata ja kõrvarõngaid pidin ka veel panema. Ja ma nagu, okei, davai, jookseme sinna siis. Läksin siis kiiresti lava taha, rääkisin seal nende inimestega, küsin tõu, et
wellness kuni 163, et kas ma pean nagu lavale minema või? Siis ma mingi, ei, aega on, rahu on. Siis mõtlesin, et kirjutasin chati, et tavai, kuule, et kõik on hästi, et ma olen siin, on ju. No ilmselt oli lihtsalt see, et ta nägi, et ma ei olnud veel enda numbrit võtnud ja oligi nagu muretsesid, kas ma ikkagi nagu jõuan, on ju, et kas mul on nagu kõik plaani järgi. Ja siis ma nagu, et mul on kõik hästi, kõik läheb plaani järgi, aga no korra ikka pani selle pulsi nagu väga kõrgele. Mul ikka mitu minutit võttis aega nagu maha rahuneda ja olla nagu, et okei, kõik on nagu plaani järgi, et ei ole nagu, et ma ei ole millestki valesti aru saanud või nagu kuidagi ei pea kiirustama ega mitte midagi. Et kõik on hästi. Ehk siis jõudsid ikkagi rahulikult siis sinna backstage'i, võtsin oma numbri ja siis saime nagu selles mõttes tempo oli ikkagi peal, aga see oligi niimoodi planeeritud, et tempo on peal, sest ma olen aru saanud endast, et mulle ei meeldi seal lava taga passida. Mul ongi pigem see, et ma pigem jõuan nagu õigel ajal, kui nagu mingi mega palju liiga vara. Sellepärast, sest mida ma seal taga passin, seal on ebamugav, seal on kas liiga külm või liiga kuum, aga see oli küll nagu hea, et kui muidu peale tänni on see, et ma lihtsalt niimoodi külmetan, nagu niimoodi lihtsalt külmetan. Sest Hispaanias on ju soe. Siin oli nagu vastupidi probleeme, pidi vaatama, et ei hakkaks higistama, on ju. Õnneks ma väga higistaja ei ole, nii et nagu sellega nagu hästi. Aga siis jõudsimegi siis backstage'i rahulikult, saime juuksed teha, sõbranna aitas mul juukseid teha, mina tegin huuli samal ajal, siis panin ripsmed, siis panin kõrvarõngaid ja siis oligi, et okei, et palju meil veel aega on. Ja ega siis, ma ei tea, mingi 10 minutit ootasin ja siis hakkasin pumpama, sest siis algas nii-öelda auhinnatseremoonia esimesel plokil ja ma nagu tavai, et umbes ta seal aega võtab, aga siis oli see probleem, et seal lükati vahele ühte gruppi need fitness challenge inimesi, keda seal kavas ei olnud. Ja need tegid ikka nagu mitu korda nagu mingit seda autasustamist, et mingi, ma ei tea, kas mingi tund aega käis neil see autasustamine. Et ühesõnaga, siis esimest korda, kui ma teistel võistlustel tundsin, et ma isegi natuke hilja hakkasin pumpama, siis sellel võistlusel ma tundsin, et ma isegi hakkasin liiga vara pumpama. Võtsin nagu soola sisse, võtsin oma küpsise ja riisesse sisse. Ja siis ma ei suutnud otsustada, kas ma tahan küpsist või ma tahan riisest ja siis ma võtsin lihtsalt mõlemad. Et sõin neid sisse ja siis ma hakkasin pumpama ja siis kutsuti ka juba sinna nagu lava taha, on ju. Aga seal võttis ka me ikkagi nii pikalt nagu seisime lihtsalt seal. Aga äge oli see, et ma nägin seal fitness challenge'is osales Eesti nii-öelda meeskond ka, eks ju. Ja siis ma nägin neid seal ja siis ma nägin, et kuidas neid ka kogu aeg sinna lavale kutsuti, sest seal on, ühesõnaga, see on väga huvitav kategooria ka jälle. Aga ma kuulsin siis mitu korda Eesti hümni. Ja see oli nii lahe tunne seal lava taga, sest ma ei kuulnud, mida nagu öeldi, aga ma kuulsin Eesti hümni ja seda sa ikka tunned ära. Ja siis ma nagu, tavai nagu üliäge, kuule eestlased teevad nii vägevaid tulemusi, ma nüüd lähen ka Eestit esindama ja see kuidagi täiega andis mulle nagu juurde seda motivatsiooni ja seda nagu tavai, lähme teeme, on ju. Ja hiljem mul pere ja sõbrannad rääkisid, et ei, tegelikult soomlased võitsid seal mingi ülipalju asju, aga Soome ja Eesti hümn on ju nagu täpselt sama. Ja siis ma nagu, nojah, mul vahet ei ole, et soomlastele lasti, et mina arvasin, et eestlased võidavad hullult asju, et peaasi, et see mulle mõjus hästi. Ehk siis see oli jah siuke naljakas, et tegelikult soomlased võitsid ja kuna Eesti ja Soome hümn on ju sama nagu meloodiaga, et siis see oli siuke, minu ajule see töötas, mind see motiveeris, mis sest, et soomlased võitsid, mina seda ei teadnud. Aga ühesõnaga enne lavale minekut, need mõtted, mis mul peas olid, saad aru, nagu see on nagu see kõige suurem asi mu jaoks, et ma nii nagu tänulik selle eest, kuidas ma olen kasvanud iga võistlusega. Et seekord ma võin tõesti öelda, et ma läksin sellise rahutundega lavale.
ma lihtsalt nagu, kui Riia võistlusel ma olen nagu davai, Laura, ole nüüd enesekindel, sa suudad olla enesekindel. Ma pidin ennast nagu täiega push ima nii-öelda, et olla see sära ja kõik see nagu naiselik ja kõik, noh, see teate küll, millest ma olen terve aeg rääkinud, mida ma nagu justkui ei oska, on ju. Siis seekord ma lihtsalt olin nagu, davai, Laura, lihtsalt lähme ja särame ja see on sinu lava ja lihtsalt nagu, et see on see viimane kord ja see viimane nagu push imine. Ja ma olen neid Euroopakaid, kuna minu jaoks olid Euroopakad kõige olulisem võistlus. Ma olen nii pikalt oodanud, siis nagu eile oligi see päev ja ma saingi särada sel laval. Ja mul oli nagu enne lavale minekut, reaalselt mul olid ainult positiivsed emotsioonid. Null hirmu, null mitte midagi. Ma lihtsalt nagu, davai, Laura, let's go, let's do this. Su pere on seal, su sõbrannad, mees on seal, nad cheerivad sind. Paps istub ilmselt kodus, vaatab mind koos selle loomaaiaga, mis mu vanematel on. Või noh, minu koer on nende juures, siis neil on endal koer ja siis on 2 kassi. Ehk siis nemad vaatavad mind. Ma tean, et sina võib-olla vaatasid mind seal laivis. Kõik teised, kes mind läbi Instagrami on toetanud. Et nagu see ongi nagu nii lahe, et nagu no matter what, mis tulemus sealt lõpuks tuleb. See nagu oma inimeste jaoks ma olen niikuinii number 1. Ja nagu tegelikult absoluutselt kedagi ei koti, mis tulemust ma seal saan. Kuigi siin on jällegi naljakas lugu, mida ma tahan siia vahele põikida. Ma korra mõtlesin, et kuna praegu meil Kulturismiliit teeb nagu ülihead tööd nagu ka meediaga ja kõige sellega, et nüüd kui on uus seal nii-öelda juhatus, et Ott Kiivikas ja on president ja Jaanika Kohmäe vist. Sorry, Jaanika, kui sa seda kuuled, on peasekretär, et nad teevad nagu nii head tööd selle meediaga ja seal küll kotib, et kas sa saad mingi 1., 2., 3. koha või siis 6. koha. Aga teate, siin on nagu see, sest noh, ma sain 6. koha enda kategoorias, on ju, 7 tüdrukust. Ja näiteks need tüdrukud, kellega ma Eestis laval käisin, nemad said oma kategoorias, vist olid mingi 2. ja 3. koht ja 5. koht. Ehk siis nad said justkui parema koha kui mina. Ja teate, ma nagu peale võistlusi mõtlesin, et see on nii naljakas. Et inimesed, kes ei saa aru, et kuidas need võistlused toimuvad, mõtlevad, huvitav, et need on need paremad ikka, paremad on ju, kui mina on ju. Aga teate, see ongi nii põnev, sest see koht tegelikult ei tähenda mitte midagi selles nagu sellel alal. Sest see rivi, need naised, kelle kõrval mina seisin, need olid ikka kuradima suured masinad nagu. Need olid ikka nagu vapsee naised. Teised ütlesid, et kuule, et ma ei tea, kas see Türgi naine, kas ta ikka on puhas, nagu tal olid ikka siuksed jalad nagu. Ja samas, noh, need, kes olid siis pikemad, on ju, et seal näiteks need naised nägid hoopis teistsugused välja. Ja siis sa võib-olla saadki nii-öelda mitte nii lihastes, mitte nii liinivormiga saad nagu parema koha, sest noh, see on ju võrdlusmäng. Seal ju kõiki lihtsalt võrreldakse, neid pannakse nagu järjekorda. Ehk siis me olime 7 laval, on ju, need 7 naist pandi lihtsalt nagu järjest, et kes näeb nagu kõige parem välja, nii-öelda vastavalt standardile, kes on nagu 2., 3. ja nii edasi, on ju. Ja seda siis igas kategoorias, ehk ei ole nagu see, et noh, mina olin kuni 163, on ju, ja siis oli kuni 158 ja kuni 168 äkki. Ja noh, neid lihtsalt pannakse nagu võrdlusesse, on ju. Ja noh, ma ei tea, te võite mulle ise öelda nagu, kes seal nagu jälgis seda laivi aga noh, ma ise ei ole veel üldse vaadanud, aga mulle
toetusmeeskond ütles, et noh, a la umbes, kui ma oleks seal suuremas nagu pikemas kategoorias olnud, siis ma oleks ka saanud parema koha, onju. Sest need naised seal kategoorias nägid hoopis teistsugused välja kui need naised minu kategoorias. Ehk siis ma ise nagu tean ka, et mul oli väga-väga tugev rivi ja see on nagu selles mõttes üliäge, et ma sain nii vägevate naistega olla nagu laval ja ma sain mitte viimase koha ja isegi kui ma oleks kurat selle 7. koha saanud, saad aru, sest selle juurde jõuame veel, sest seal juhtus veel siuke väga tore nali nagu ühesõnaga seda nalja ikka juhtus eile. Et ühesõnaga nagu see on ju võrdlusmäng, vaadatakse neid inimesi, kes seal laval on ja neid pannakse siis nagu järjest lihtsalt onju. Et ja ühesõnaga mina nautisin seda laval olemist ja ma oleks peaaegu jälle maha lennanud. Riias ma oleks ka tagapoosis peaaegu nagu maha lennanud. Seekord oli peaaegu küljepoosis nagu oleks niimoodi ma mingi tasakaal. Aga that's okei. Võib-olla keegi ei pannud tähele. Aga äge oli see, et mitte äge oli see, et jälle oli mingi segadus laval, sellepärast, sest kuna algus pidi meid 9 olema, aga siis laval oli ainult 7, et siis otsustati põhimõtteliselt lava peale, et teeme ikkagi finaali kohe, onju, et ei tee nagu semifinalit, onju. Siis seal lava peal on mingi hull segadus ja siis viidi meid lava peale, siis pandi jälle kõrvale, siis tuli välja, et me teeme ikkagi üksikpresentatsiooni, et kuna seda finaalis tehakse ja ma ei olnud üldse valmis selleks, ma nagu et ma veel ei pea seda tegema, et praegu tehakse lihtsalt veerandpöördeid. Nojah, ühesõnaga siis ikkagi tegime seda üksikpresentatsiooni, milleks ma valmis ei olnud, ehk siis ma tegin ainult 1 poosi, aga ma nagu okei, see on fine, onju, kuigi nad oleks ilmselt rohkem aega jätnud mulle, aga ma ei nagu tavai, ma pigem teen selle 1 poosi ja tegin ilusti, kui ma mingi koperdan seal ja proovin mingi kiiresti teha mitu poosi. Ehk siis sain nii-öelda ainult 1 korra laval käia, aga mis on äge on see, et jällegi see hoidmisaeg, mida me siis ootasime seal, et sest ma olin nagu teine, kes lavale läks, ehk siis ma pidin päris pikalt hoidma nagu eespoosi ja tead, see oli nagu nii lahe, sest nagu ma sain nagu päriselt olla laval, vaata, mitte see, et korra käid ja lähed maha, onju. Siis nad lasid meil 3 sammu tahapoole ka teha ja see oli nagu ka äge, sest seda ma ei olnud nagu varem teinud niimoodi laval, ma olen seda harjutanud, aga ma ei olnud seda kunagi laval teinud ja siis sai seal 3 sammu taha minna ja siis seal nagu neid pöördeid teha ja kõik see lihtsalt, et sa saad nagu päriselt olla laval ja päriselt seal liikuda ja päriselt ennast näidata, et seda ma nagu täiega nautisin. Ja siis see, kui sa kuuled nagu, teate, mul Emsikapai täiega hullu nagu, ma ei tea, kas seda seal YouTube'i selles salvestuses ka on kuulda, aga mul Emsikapai niimoodi hullu nagu niimoodi karjus lihtsalt. Mul sõbranna ütles ka, et ta karjus ikka kõigi ees, ma nagu, ja siis, kui ma sealt lava pealt ära läksin ja siis nad seal ääre peal kõik seisid ja karjusid mulle ja siis mul lihtsalt siuke naeratus tuli pähe nagu, et mul sõbranna vist filmis ka selle ja teate, see oli nagu nii vägev tunne, et need inimesed tulid sinna minu pärast ja see on nagu nii lahe, nagu nii äge lihtsalt nagu, et ma räägin võrreldes Riia võistlusega, kus ma olin üksinda, lihtsalt käisid laval ära ja tegid oma asja ära, siis see, kui sul ikkagi nagu on see nagu tugimeeskond kaasas, see ikka on väga suur vahe, see on ikka väga-väga suur vahe. Ja see on nagu nii nagu äge, et need inimesed tulevadki ainult sinu pärast, aga nad on mulle öelnud, et nad on ka väga tänulikud, et kui mind ei oleks, siis nad ei saaks siin Hispaanias reisile tulla, nii et see on siuke win-win nii-öelda. Vot. Aga siis tulime lava pealt maha ja siis oligi see segadus, et okei, et kas meil on nagu finaal siis ka veel tulemas või ei ole, teistel tüdrukutel oli seal ka mingi full segadus. Siis tuli välja, et okei, et ainult auhinna nii-öelda tseremooniat sinna top 6 kutsutakse, Ehk siis oligi see, et okei, et chillime seal taga veel.
ja siis oligi, ma nagu, et okei, auhinnatseremoonia, rohkem midagi ei pea tegema. Ma söön siis oma need riisesid veel, sest noh, nälg oli ikkagi. Kuigi mul oli ma sõin mingi 2 tükki, siis ma nagu, ma vist teen oma riisigaletti maapähkli võiga ja panen selle ülejäänud soola, mis mul on, panen sinna peale. Ma nagu reaalselt kreivisin rohkem seda, kui need riisesid. Ma tahan oma riisigaletti maapähkli võiga. Banaani mul kahjuks rohkem ei olnud, muidu ma oleks selle ka peale pannud. Aga jah, need olid siis mu kreivingud. Kuigi saladuskattal ma võin öelda, et see riisese pakk sai ikkagi õhtuks söödud. Et ma ostsin need sellised väiksed, mis seal on. Ma ei tea, kas neid Eestis ka on, aga riisesid on mu nagu väga lemmikud. Ühesõnaga, siis ma nagu tavai, ootan siis selle auhinnatseremoonia ära, et võib-olla ma saan ikka top 6 õin. No mul ei olnud absoluutselt mingid ootusi, mul oli nagu jumala savi sellest. Ja siis oligi see, et algas siis autasustamine. Ja, algas autasustamine. Ja siis kutsuti neid numbreid ja siis üks kutsus mu numbreid ja ma nagu, mis asja, mina või? Ma olen mingi täiesti šokis, et mis asja nagu, what? Ja siis teine ütles, ei, sina ei ole. Siis ma nagu, et okei. Et siis ikkagi ei ole nagu top 6, et ju siis ma sain 7. koha. Alguses ma juba kirjutasin treenerile, ma lähen autasustamisele. Ja siis ta oli mingi, davai, nagu sära veel viimast korda. See hetk hiljem kirjutan talle, et ei, ikkagi viga. Ja siis ma olengi nagu, et okei, korra tekkis süke, et okei, veits kahju. Aga tegelikult ma andsin oma parimad ja nagu that's all I needed. Ja ma nautisin, see oli kõige olulisem. Ja siis ma juba nagu, sõbranna tuli ka mingi, et siis lava taha on kes on mu assistant coach on ju, tal on väga-väga oluline roll, nagu ei tegelikult päriselt ka, ta on ingel lihtsalt. Ühesõnaga, siis ma olime nagu tavai, et pakime asjad, ma tahtsin minna restorani nagu meigiga ja siis need rinnahoidjad jätsin nii-öelda ka selga, aga alukad vahetasin ära sellepärast, sest nende kivide peal istuda vist ei ole kõige parem. Siis ma juba nagu panin need tavaalukad nagu jalga ja siis reaalselt täpselt mingi sel hetkel, kui ma püksid panen peale, siis see üks nendest, nad ei ole kohtunikud, kes seal abistavad, aga need abistajad, kes seal korraldavad nii-öelda, tuli mu juurde, et ei, sa ikka tuled autasustamisele, et pane püksid jälle jalga. Ja siis ma nagu, mis asja, kas te teete nalja või? Ja siis ma panin need püksid jälle jalga, siis ma ei saanudki aru, et okei, kas meil tuleb uuesti poseerima, siis ma enda peas oli nagu, kurat, ma olen juba päris palju söönud siin vahepeal ja joonud, et nagu ega ma seal enam nagu heas vormis ei ole ja pumpanud ka ei ole, et nagu mis värk on ju. Ja siis ma jõudsin sinna rivi juurde, kõik teised tüdrukud seal juba seisid, siis ma küsisin, kuulge, et mis meil nüüd toimub, kas me peame uuesti poseerima või nagu mis asja? Ja siis tuli välja, et ei, et ikka autasustamine ainult, et siis ma nagu, okei, siis on hästi nagu, et siis on ikkagi korras on ju. Eks ma eeldasin, et ilmselt ma saan selle 6. koha on ju, aga teate, kui öeldi, et ma saan selle 6. koha, ma läksin niimoodi siukse naeretusega sinna peale, ma nagu, it's amazing nagu, ma sain 6. koha nagu, et nagu ma räägin nagu minu jaoks see 6. koht. Okei, tegelikult ma ei taha öelda, et see on olulisem kui eestikatel 1. koht. Ja selle üle ma olen ka ikka väga uhke. Et Eestis ma olen ikkagi parim. Ja Euroopas, okei. Ütleme nii, et ma olen eelviimane, et seal oli ainult 7 tüdrukut minu kategoorias. Et selles mõttes ma olen nagu, aga seda keegi ei pea teadma, et ma olen 6. koht, on ju. Et see ongi vaata nii naljakas, et nagu jällegi, kui sa sellest nagu elust ja mälust nagu aru ei saa, siis kui keegi nagu, vaata sotsmeedias hästi palju nagu, kui teistes nagu teistel spordialadel ala mingi suusatamisel on see mingi, ma ei tea, seal eestlased saavad mingi 30 koht või mis iganes on ju. Siis ja justkui tundub, et kulturismis kõik saavad mingi, ma ei tea, mingi 6 ja mingi top 3 on ju, aga kuulge,
noh, seal on nii palju neid erinevaid kategooriaid, et mõnes nagu kategoorias ongi mingi 5 inimest, on ju. No shit, et sa saad siis 5. koha nagu. Et selles mõttes on hästi siuke nagu naljakas, et minu arust, et nüüd, kui ma olen ise ka nagu võistlustel käinud, noh, ma ise ka enne selles nagu nii hästi aru ei saanud, aga nüüd, kui ma olen ise võistlustel käinud, siis nagu ma olen aru saanud, et seda tuleb natuke sellise nagu mitte nagu ettevaatlikult, aga noh, et see koht ei pruugi alati nagu midagi tähendada. Jah, bikiinides on väga palju rohkem tüdrukuid näiteks, et seal on need rivid tõesti nagu pikemad, on ju, kui võib-olla wellnessis, aga jällegi nagu ma arvan, et in general nagu isegi see koht ei tähendagi mitte midagi. Nagu jah, okei, tore ja uhke tunne on küll ja medal on käes, on ju, aga noh, lõpuks on ikkagi see, et okei, et mis vormiga sinna lavale tulid, mis tundega sinna lavale tulid. Et seda uhkustamist jah, võib seal meedias ja asja nagu niimoodi teha, et mingi, ma ei tea, 6. koht olen mingi üliäge inimene, on ju, aga noh, mina näiteks ma näen, et mul on veel nagu nii palju minna, et ma jah, olen uhke selle 6. koha üle, sest ma ei ole uhke sellepärast, et ma sain 6. koha, vaid ma olen uhke sellepärast, et millisena ma olin seal laval. Ma arvan, et see on nagu minu jaoks nagu kõige olulisem isegi, et see, et ma nautisin, see, et ma nagu särasin, see, et mul oli endal nagu nii hea olla seal. Et ma arvan, see on nagu kõige olulisem. Ehk siis jah, see oli selle autasustamisel, ma ei tea, miks mul see hind seal hinnastamisel on. Ilmselt see on mingi, saksa keeles ka see ei ole. Victory celebration, inglise keeles ka ei ole. Award ceremony on see, sorry. Ühesõnaga, ma ei tea, mul on keeled nii sassis, ma olen liiga paljudes keeltes rääkinud sellel nädalal. Aga jah, see nali selle lõpus juhtus ja teate, siis kui ma peale seda nagu tulin lava peal, mul tõesti oli nii pisarad silmas, lihtsalt sellepärast ma olen nagu nii tänulik. Noh, tõesti lihtsalt täpselt see, mida ma just ütlesin sulle ka, et see, et ma nagu läksin sinna ja nautisin ja mul oli hea olla, et see tegi mind nii õnnelikuks. Ja siis tuli mu pere ja sõbrad lava taha ja siis me tegime pilte Eesti lipuga ja siis teised tüdrukud wellnessisse jälle, Beatrice ja Miina tulid ja siis tegime nendega pilti, sest me oleme kõik wellnessid ja nemad olid ka nii tublid nagu reaalselt, teate, minu arust nagu Kerli on ka Joomina oma ühes stories öelnud, et miks need kõik influkad umbes seal Estikatel häid kohti ei saanud. Et teate, tegelikult absoluutselt vahet ei ole sellel kohal, nagu kõik, kes on selle teekonna läbi teinud, on nii tugevad inimesed nagu. Sest ma just, kui ma tulin siia randa, siis ma natuke mõtlesin ka selle peale. Siis ma nagu täiega lõin selle paralleeli raamatumüügiga. Et kes on USAs raamatuid müümas käinud või natukene teab, et siis see on ka suht siuke nagu vaimselt raske, on ju, seal paljud jätavad pooleli, on ju, ja kõik see, on ju. Ja siis ma mõtlesin, et see on hästi põnev, et ma enda esimese raamatumüügi suvel, saate aru, ma vist iga päev nutsin. Ma olen ikka emotsionaalne inimene, on ju, sa vist oled aru saanud sellest, et ma seal ikka iga teine päev nutsin, on ju. Ehk siis esimene aasta raamatumüügis oli hästi palju minu jaoks see nagu character building, ehk siis see, et sa ise nagu inimesena hästi arened. Ja teine aasta oli see, kus ma hakkasin täiega müüki õppima ja ma nagu, ma vist oskan nüüd müüa nagu. Esimesel aastal sa ei saanud mitte midagi aru, mida sa seal müügis üldse teed. Teisel aastal sa olid juba nagu, okei, nüüd ma juba mõistan, kuidas see müük käib. Ja mul on tunne, et siin on nagu hästi sarnane, et esimene aasta sa lihtsalt nagu arendad iseennast, õpid iseennast tundma ja nagu saad iseendaga rohkem sõbraks. Ja siis teine hooaeg, kolmas hooaeg on juba see, et kus sa päriselt keskendud nagu lihastele.
ja sellele, et nagu enda nagu füüsilist parimat nagu vormi viia lavale. Ja seda ma täiega ootan. Ma ikka nii ootan seda, neid lihaseid kasvatada. Oi. Te ei usu mind, mis plaanid mul on. Aga nendes ma räägin natuke hiljem. Räägin veel natuke õhtust. Ühesõnaga siis muidugi tegime need kõik ägedad pildid, asjad ära. Jällegi mul maailma parim sõbranna, kes oskab lihtsalt nii ilusaid pilte teha. No tõesti nagu kõige ilusamad pildid on temalt tulnud kogu selle võistlemise ajal ja niimoodi. Et hästi tänulik olen talle. Ja siis õhtul, mis me õhtul tegime? Läksime restorani. Ma panin juba laua kinni mingi neljapäeva reedel. Et ma ütlesin, ma tahan steiki. Siin üks koht oli, kus oli nagu päriselt vist okei steigid on ja siis me läksime sinna ja enne seda sõin ikka need riisesi pakki ka ära on ja siis sõin veel riisikaletti maapähkli võigas. Ma nagu davai, ma tahan süüa. Pidime ootama, sest see tehti alles kell 8 lahti. Broneerina oli meil 8:30, aga me olime nagu davail, et lähme 8 ikka kohale. Kõik olid näljased. Ja siis eelrooks ostsime siis või võtsime jagamiseks siis nachosid ja sellised mingid saiakesed, mingi juustu ja lihaga. Aga jagamiseks on ju, et ma olen kõike ise ära ei söönud. Ja siis ma võtsin steigi, ülihea steik juurviljadega juures. Ja siis me võtsime veel jällegi jagamiseks magustoidu. Mehega jagasime cheesecake'i, siis mu sõbranna ja ema jagasid seda mingit šokolaadikooki, millest ma ka ühe ampsu võtsin ja siis teine sõbranna võttis ka mingid ägedad asja, millest ma pool ära sõin. Ehk siis ma jagasin 2 inimesega ja sain siis ühe magustoidu. Ja siis õhtul jalutades võtsime veel jäätist ka. Ja õhtuks mul oli ikka kõht juba korralikult täis. Ja siis hommikul just käisin kaalul ka ja lihtsalt huvi pärast ma nagu 52,2. Oh yeah! Eile oli mul, oota, ma võin teile isegi öelda, mis mul eile hommikul oli. Sest täna oli 52,2 ja eile, kohe ütlen teile, oli 51,1. Appi, ma olen 1 kilo juurde võtnud. Ei, tegelikult ma isegi nagu väga imestan, sest praegu ma isegi praegu süüa ei taha. Ma loodan, et mul kõik magavad pikalt, et siis me saame hästi hilise hommikusöögi teha, sest mul on eilsest veel nii kõht täis nagu. Et ma ei tunne seda nagu, kui ma muidu ärkan niimoodi, et ma nagu davai esimese asjana palun andke mulle süüa. Siis praegu ma olen mingit okei, ma võin siin rahulikult podcasti episoodi teha, et me võime mingi alles, kell on 8 kohe, 7:40, et me võime rahulikult alles kell 10 süüa, et see on väga okei. Et ma isegi tunnen, et kogu see hirm ka selle nagu pinsingu ees, ma ei tea, võib-olla see tuleb ka veel, ma ei tea. Aga praegu mul on küll siuke tunne, et nagu, ma ei tea, ma isegi nagu, eile hommikul ka, kui ma sõbrannaga käisime poes, et ma saaksin endale osta midagi magusat, on. Siis ma ka käisin seal mingi saialetis ja niimoodi, ma isegi ei taha seda nagu. Okei, kaneelisaia tahaks seal, on, aga muidu nagu, mul on jumala savi nagu. Praegu ka ma mõtlen, et küpsised, mis mul veel kodus on, et ma ei tea, kas ma ütlesin, et söön või visku ma lihtsalt ära nagu. Et ühesõnaga ma sellele olen ka tänulik, et ma tunnen praegu, et vähemalt praegu on mul nagu toiduga väga okei, et mul ei ole see tunne, et mul mingi täiesti nagu eskaleerub praegu kõik ja ma olen mingi, oh my god, andke mulle kõik toidud kätte, on ju. Et ma arvan, et tegelikult on kõik hästi. Et praegu ongi plaan siuke, et eile oli siuke vaba päev, täna on vaba päev ja homsest lähme siis jälle nagu mingi nagu toitumise peale lihtsalt, et me tahame nagu maksimaalselt välja tuua ikkagi seda, et ma ei läheks nüüd, et ma ei võtaks rasvast juurde, vaid ma võtaks ikkagi lihastest juurde. Et see nii-öelda reverse läheks nagu õigesti. Et seda ma nüüd ka väga ootan, et ma räägin, mul on homme hommikul treeneriga kõne, kus me paneme järgmised plaanid paika. Ehk siis, kui sa seda
kohe täna kuulad, kui ma selle üldse kohe täna üles panen, see on teine küsimus. Et siis on esmaspäeval, täna on pühapäev, päev peale euroopakaid. Vot. Ja ma arvan, et ega mul väga palju rohkem rääkida ei ole. Aga mis veel ägedat juhtus sel nädalal on see, et ja see, ma arvan, on 2 asja, mis on selle reisi või selle euroopakate nii-öelda tipphetked. Üks tipphetk oli see, kui mu emps tuli neljapäeval minu ja sõbrannaga jõusaali ja nad tegid mõlemad minu kava järgi, tegid kõik harjutused ära ja ma seal õpetasin neid ja et see oli nagu mega vägev, sest ma olen nagu mingi 1,5 aastat empsile rääkinud, et tule minuga jõusaali, teeme 1 trenni ja see oli äge ja lihtsalt see nagu see laval olemine ikkagi. Et selles mõttes ma olen treeneriga ka rääkinud, et see ikkagi on täiega minu nagu ala. Ma lihtsalt tunnen, kuidas ma inimesena lihtsalt nii palju arenen. Ja kui ma eile hommikul jätsin hüvasti ka selle kehaga, mis mul on, vaatasin ennast peeglis, ma nagu davai, naudin, et viimast korda veel seda liini keha ja seda kuiva keha ja neid lihaseid ja et sa kõike näed, sest seda enam sellisel viisil mitte kunagi ei tule. Esiteks, ma loodan väga, tuleb rasva natuke juurde ja teiseks ka lihaseid tuleb juurde. Ehk siis järgmine vorm on veel nagu tugevam. Ja siis õhtul mehega rääkisin ka veel jalutades sellest, sest ütles, et jah, võib-olla su nagu füüsiline keha muutub, aga su lihased on seal all ju ikkagi alles nagu. Ja see, kes sa nagu, kuidas sa inimesena oled kasvanud, see on ju ka nagu alles, see kõik jääb sulle. Siis ma nagu, jah, tegelikult on väga õige. Et see ongi nii naljakas, et ma ise mõtlen alati, et pekki, ma olen juba nagu väga tugev ja väga äge naine ja nii nagu teadlik ja kõik see ja siis ma nüüd läbi selle esimese hooaja ma sain aru, et tegelikult on veel nii palju rohkem minna ja ma olen nagu, ma kuidagi väärtustan just, ma arvan, neid enda inimesi isegi veel rohkem, sest noh, ütleme nii, et ma olen ikka väga vastik vahepeal olnud mehe ja sõbranna vastu ja nad on mind kannatanud või noh, ma arvan, nad ise on öelnud, et tegelikult ei ole üldse midagi hullu, aga ma ise tunnen, et nagu ma olen veits vastik olnud, kui ongi see, et sul lihtsalt ei ole energiat, et nagu rääkida või vastata või sa lihtsalt annadki hästi napisõnalisi nagu vastuseid, et mulle ei meeldi olla selline tegelikult, aga nad ikkagi armastavad mind. Nii et see näitab seda, et ma olen enda ellu valinud väga õigeid inimesi. Ja selle üle ma olen väga-väga tänulik. Vot. Ja siin päike vaikselt juba tuleb pilvede tagant ikka korralikult välja. Täna võib-olla tuleb isegi ilus ilm. Mõtlen, kas mul on lõpetuseks veel midagi öelda. Ma arvan, ma olen kõik ära öelnud. Võistlemine on äge. See on protsess. Seda tuleb nautida. Ja mina olen tohutult arenenud iga võistlusega. Ma olen nii tänulik kogu selle kogemuse eest, enda treeneri eest, et nagu ta on ikkagi megatööd teinud, ta on nii ilusti olnud olemas mu jaoks. Ja nagu mu treener ütles, et meid ootab ees väga suur tulevik. Ja selle mõttega me lõpetame. Aitäh sulle, et sa pidasid vastu siia lõpuni. Aitäh sulle ka sinu toetuse eest, et sa kuulad siin seda. Aitäh sulle, et kui sa oled mulle kirjutanud Instagrami ja lihtsalt aitäh sulle. Ja kuulame juba järgmises episoodis. Loodetavasti natuke teistsuguse väärtusega vahepeal. Järgmise korrani. Tšau!